Sakkutuut Issittumi umiarsuai nakkutilliissutaasut arlallit inuttaqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarput. Nakkutilliissutillu nutaanngitsuullutik. Illersornissamullu ministerip tikeraarnera atorluarlugu Issittumi sakkutooqarfimmiut pisariaqartinnerpaasatik saqqummiuppaat. Som soldat, så vil jeg ønske, at Sumiiffiit isoqartorujussuit nakkutigisinnaanissaat sakkutuutut kissaatigaara, tassa silaannakkut imaluunniit qaammataasatigut nakkutilliineq pitsaanerusoq pisariaqalerujussuusoq isumaqarpunga. Naalagaaffeqatigiinni siuttut nunatsinniinnerat pillugu sammisaqangaatsiassalluta allanilli aamma nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalagaaffeqatigiinni siuttut ukiumoortumik ataatsimiinnerat qaqqap qaavani Qingaami ullumi ingerlanneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, ministeriuneq Mette Frederiksen, Savalimmiormiullu lagmandiat Aksel V. Johannesen Qingaameereeramik qooqquliarput. Qooqqunut tikikkamik neriniartarfimmi nereqatigiipput, taassuma kingorna Nuummut umiatsiamik ingerlaarnerminni aqqutaani aalisarput. Ministeriunerlu naalakkersuisullu siulittaasuat aqqutaa tamaat oqaloqatigiipput. Nuummut tikimmata ministeriuneq Mette Frederiksen naalagaaffeqatigiit siuttuisa ataatsimiinneranni suna pingaarnertut pissarsiaqaatigisimaneraa aperineqarami ima akivoq. Jeg synes, det vigtigste er de meget, meget gode diskussioner, vi har haft, både om det, vi Uannut oqallinnerit pitsaalluinnartut ingerlassimasagut pingaaruteqarnerpaapput. Isummat isumaqatigiissutigisagut kisianni aamma artornartut pillugit oqallinnerit. Nunarsuarmi eqqissiviilliorfiunerujartuinnartumi suleqatigiinnerput pingaaruteqarluinnartoq aamma uppernarsaqqipparput. Taamaammat isumaqarpunga naalagaaffeqatigiit siuttuisa ataatsimiinnerat aamma attaveqaatitut ataatsimiititaliap ataatsimiinnera ajunngilluinnartumik ingerlasimasut. Naalagaaffeqatigiinni siuttut ullumi angalaneranni suleqaterput Nukaaka Tobiassen qanimut malinnaavoq. Massakkullu Inussiviup silataani nikorfasoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Aluu Nukaaka, ullumi susoqarpa? Aatsaat. Aluu Nukaaka, ullumi susoqarpa? Tusaasinnaavinga? Ja, tusaasinnaavakkit. Tassa ullaaq naalakkersuisut siulittaasuat ministeriunerlu Savalimmiullu lagmandiat ukiumoortumik qaqqaqaani qaavani ataatsimiipput. Tassanilu ataatsimeereermata Qooqqunukarput qulimiguulimik ilaallutik. Tassani takuagut tikimmata. Tikimmatalu nereqatigiipput. Nereqatigiinnerannillu oqaatigisinnaavara tusagassiortunik oqaloqateqarnissaminnik periarfissiinngimmata. Taamaakkaluartoq qanimut malinnaavugut. Qooqquninngaanniit aallarmata angallamik aallarput. Tassanilu aqqutaani aalisarlutik. Aalisarmatalu takivara ministeriuneq Mette Frederiksen suluppaakkanik marlunnik pisaqartoq. Piffissaq sivisulartumik aalisarput. Tassanilu aalisartut malinnaavigivagut. Taava utermata Nuummut aamma malinnaavigivagut. Naalagaaffeqatigiinni siuttut unnummut qanoq pilersaaruteqarpat? Aap, tassa massakkut Inussiviup saavani nikerfavunga, takusinnaavarsi massakkut, tassa Inussiviup saavani nikerfasunga. Tamannalu peqquteqarpoq naalakkersuisummi siulittaasuat Múte Bourup Egede, danskit ministeriunerat Mette Frederiksen, Savalimmiullu lagmandiat Aksel V. Johannesen, qamunga unnugu assammik arsarlutik anngunniutut malinnaavigiartortussaavaat. Taamaammat maani nikerfavugut. Taakku pilersaarutai malillugit qaqugukkulluunniit tassa massakkut apuussinnaanera tassa periarfissaavoq. Nukaaka, qujanaq ilanngutassiilaarsinnaagavit. Tikeraat sammiinnarallassavagut attaveqaatitummi ataatsimiititaliaq ippassaq ataatsimiimmat naalagaaffeqatigiinni Naalakkersuisut siulittaasui Issittoq pillugu aallartitamut tunngatillugu isumaqatigiissuteqanngillat. Naalagaaffeqatigiinnerullu siunissami qanoq isikkoqarsinnaanera pillugu ataatsimiinnerminni eqqartueqatigiissutigisimallugu tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermi saqqummiussanut ilaavoq. Naalagaaffeqatigiinni Naalakkersuisut siulittaasui ippassaq ataatsimiinnerisa kingorna Hans Egedep illuani tusagassiortunik katersortitsiffiusussap silataani silaaq qiianarluni masannartuliortumi politikerit innuttaasunit nipaatsumik akerliussutsimik takutitsivigineqarput. Akerliussutsimik takutitsisut tassaapput spiralilersuinermi eqqugaasimasut inatsisitiullu ataataqanngitsut. Ministeriuneq Mette Frederiksen attortisimalluni tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. Jeg tror grundlæggende ikke på, at vi kan have et Oqaluttuassartagut nuanninngitsut pillugit immitsinnut killiffissiorsinnaanngikkutta pingaartumillu Danmark eqqarsaatigalugu suleqatigilluarsinnaanissarput tunngaviusumik qularaara. Suliareqqinnissaanullu kissaateqarpugut, soorunalimi aamma Danmark sinnerlugu sinniisuuninni inuit pilliutaasut attortissutigaakka. Naalagaaffeqatigiinneq naalakkersuisoqatigiinni siulittaasunit eqqartorneqartunut aamma ilaavoq. Naalakkersuisullu siulittaasuat Múte Bourup Egede ima naatsumik oqarpoq. Som statsministeren siger, altså, det er at være herre i eget hus. Ministeriunerup oqarneratut najukkami nammineerluni aalajangiisinnaatitaaneq apeqquserneqarsinnaanngilaq. Ukrainemi sorsuttoqarnerata kingunerisaanik naalagaaffeqatigiit suleqatigiilluarnissaat aatsaat taama pingaaruteqartigisoq ministeriuneq nassuiaavoq. Vores diskussion i dag har bekræftet vigtigheden af at have Illersornissami sillimaniarnermi nunanullu allanut politikki eqqarsaatigalugu attaveqaatitut ataatsimiititaliap qanoq pingaaruteqartiginera ullumi oqaloqatigiinnitsinni takutinneqarpoq. Nunarsuarmi maannakkut eqqissiviilliorfiuvoq. Europallu nunataani sorsuttoqarluni. Ruslandillu peqqarniissiartuinnarnerani Issittumi avannaarsuanilu suleqatigilluarnerunissaq pisariaqarpoq. Issittoq pillugu aallartitamut tunngatillugu suliaq suli naammassinngitsoq ataatsimoorussamillu aaqqiissutaassasoq ministeriunerup nassuiaatigaa. Naalagaaffeqatigiit Issittumi aallartitaata nunatsinneersuunnginnera piffissaq kingulleq oqallisaavoq. Tamatumalu aaqqiivigineqarnissaa ukiut marluk qaangiutsinnagit pissasoq Mette Frederiksenip oqaatigaa. Altså, vi har et fælles ønske om at finde en løsning. Piffissami qaninnerpaami aaqqiissuteqassaagut, tamatta aaqqiinissarput kissaatigaarput. Sulinerlu sukkatsisarparput, taamaalluta ukiut marluk utaqqinnginniassagatta. Nunatta avataaniit tikeraarpassuit ilagaat Danmarkimi illersornissamut ministeri Troels Lund Poulsen. Taassuma akisussaaffigisaata iluani Issittoq pingaarnersiuinerani qullerpaavoq. Taamaakkaluartoq umiarsuarni nakkutilliissutini inuttassaaleqineq aamma Issittumi nakkutilliisoqarnerulernissaata pisariaqartinneqarneranut atatillugu isumaqatigiissutit pilersaarutillu suli piareerneqanngitsut taassuma KNR-imut oqaatigaa. Ukua sakkutuut Issittumi umiarsuai nakkutilliissutaasut arlallit inuttaqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarput. Nakkutilliissutillu nutaanngitsuullutik. Illersornissamullu ministerip tikeraarnera atorluarlugu Issittumi sakkutooqarfimmiut pisariaqartinnerpaasatik saqqummiuppaat. Som soldat, så ville jeg ønske, at Sumiiffiit isoqartoorujussuit nakkutigisinnaanissaat sakkutuutut kissaatigaara, tassa silaannakkut imaluunniit qaammataasatigut nakkutilliineq pitsaannerusoq pisariaqalerujussuusoq isumaqarpunga. Tamannalu naammassineqassappat soorlu sineriatsinnik annertoqisumik imatut qulaaniit nakkutilliissutitut timmisartuaqqat inuttaqanngitsut atorneqarsinnaapput. Timmisartuaqqallu inuttaqanngitsut pillugit maannamut suli isumaqatigiissuteqartoqarani. Danskit illersornissamut ministeriat nunatsinni Savalimmiunilu naalakkersuisut ajornartorsiutaasut pillugit ataatsimeeqatiginissaanut qilanaarpoq. Så tror jeg også. Illersornissaqarfiup ilusilersugaanerata sinaakkutaanut atatillugu isumaqatigiissusiortoqarnissaa naatsorsuutigisinnaagipput aamma ilimagaara. Kisianni aamma naalagaaffeqatigiinnitsinni nakkutilliinerup pitsanngorsiarsinnaaneranut aningaasaliiniarnermik suliniuteqartoqarnissaa. Umiarsuarnilu inuttassaaleqineq piaartumik iliuuseqarfigineqarnissaa pisariaqarsoraa. Derfor kommer vi også til at se på bemandingssituationen. Umiarsuit ilaanni inuttassaaleqinermut atatillugu iliuuseqartariaqarpugut umiarsuimmi Issittumi angalasut aalaakkaasuunissaat qulakkeertariaqaratsigu. Umiarsuit kisimik piaartumik suliassaanngillat. Timmisartuaqqammi inuttaqanngitsut pillugit NATO-p kissaatai malinneqassappata danskillu Issittumi nakkutilliinissamut isumaqatigiissutaat 2021-meertoq naapertorlugu iliuuseqartoqassappat. Taakkua qanittumi pisiarineqartariaqalerput. Akilli qaffasinnerunerat pissutigalugu illersornissamut ministereqarfiup timmisartuaqqanik inuttaqanngitsunik nakkutilliinermut atorneqartussanik suliariumaniittussarsiuussinermi neqeroorutigineqartut itigartitsissutigineqarput. Troels Lund Poulsenillu oqarnera naapertorlugu timmisartuaqqat inuttaqanngitsut atornissaasa isumaliutigineqaqqittariaqarneranik tamanna isumaqarsinnaavoq. Ikke får den kapacitet, at den ikke skal være. Imaanngilaq atorneqassanngitsut kisianni allatigut atorneqarsinnaavoq tamannalu piffissami qaninnermi aaqqissuteqarfigissavarput. Nuummiinnerminilu eqqartugassai taakkuinnaanngillat. Nunatsinnimi sakkutuutut ilinniarfittaarnissaq danskillu Issittumi nakkutilliinissamut isumaqatigiissutaat 2021-meersoq naapertorlugu tassa Kangerlussuarmi pilersitsisoqartussaagaluarpoq. Ullumikkulli suli ilinniarfeqalinngilaq. Tassunga tunngatillugu nunanut allanut naalakkersuisoq naapinnissaani oqaluuserineqassasoq nassuiaavoq. Det er klart, at Isumaqatigiissutigineqarsimasut naammassineqassapput piffissamilu tassunga pilersaarusiussaagut. Tidsplan for det. Illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi illersornissamut ministereqarfimmit 143 milliard koruunit 2033 tungaanut atorniarneqartut maajip naanerani saqqummiuppaat. Illersornissamullu ministerip Issittummi pingaarnersiukkat ukiamut qaqinneqarumaartut naatsorsuutigaa. Hej. Velkommen til. Danskit meeqqat atuarfiini naalagaaffeqatigiinneq pillugu atuartinneqartalissapput. Danmarkimi meeqqanut atuartitsinermullu ministereqarfik marlunngornermi taama allappoq. Sammisaq taanna atuarfimmi atuartitsissummi oqaluttuarisaanilerinermi najoqqutassat immikkoortuini katillugit 29-ni ilaatillugit atuartitsissutigineqartalissaaq. Taamaalilluni Danmarkip Savalimmiut Kalaallit Nunaatalu akornanni oqaluttuarisaanilerineq pillugu atuartitsineq aatsaat pinngitsoornani ilaasussanngorpoq. Atuartitsissutigineqartalernissaalu 2019-imili isumaqatigiissutigineqarnikuuvoq. Ukrainemi Khersonimi eqqaanilu innuttaasuni qimagussuinersuaqarpoq. Sapusiarsuummi Nova Kakhovkap ippassaq qaartinneqarnerata kingunerisaanik qarsutsinersuaqarmat inuit 42.000-it missaanniittut navianartorsiortinneqarput. Всё сидела, всё надеялась, что останемся там. Taakaniiginnarsinnaanera neriuutigalugu issiaannaraluarpunga, imerli isaapilulerpoq. Ernerma sanilitta umiatsiaat aappallappaa, qujanartumillu aniguisinnaalersilluta. Взял лодку. Sapusiarsuup qaartinneqarnera Ukrainemiunut russinullu annertuumik kingunerluttussaassasoq naalagaaffiit peqatigiiffiit ikiuiniarnermut qullersaata Martin Griffithsip oqaatigaa. Qarsutsinersuarmi Ukrainemiut qassit ajunaarsimanersut Ukrainemi oqartussanik suli nalunaarsorneqarsimanngillat. Russillu maqaasineqartut arfineq-marluusut Ruslandimiit ullaaq manna nalunaarutigineqarpoq. Sapusiarsuarmi kikkut qaartitsisuunersut suli ilisimaneqanngilaq. Ukrainemiut oqaatigaat russit taamaaliorsimasut. Russilli oqaatigaat Ukrainemiut tamanna piliarigaat. Nunaqqatigut Inussivimmi angerlarsimaffimminniillu nunanut allanut unammisartunut ulluni makkunani illersuileruttorput. Tassami assammik arsarluni unammersuarnermi ajugaasut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut annguttussaapput. Kalaallillu unammineri marluk siulliit ajugaaffigaat maannamullu killiffiat Moosarannguaq Ostermann Søholmimut nalilertipparput. Kalaallit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui unnugu unamminissaminnut piareersarnerminni nuannaarnerat ullaaq manna tusaaneqarsinnaavoq. Unamminerimmi siulliit marluk tassa Canadamut Cubamullu ajugaaffigereerpaat. 25-19, ajugaa! Taamaalilluni Amerikap Avannaani Caribiamilu assammik arsarluni pissartanngorniunnermi aamma VM-imut angunniunnerusumi angorusutaminnut qanilliartorput. Tamannalu assammik arsarnermi immikkut ilisimasalimmut Moosarannguaq Ostermann Søholmimut paasiniarparput. Periarfissat imaapput unnummut kalaallit USA-mut ajugaassagaluarunik tassa pissartanngorniutivinnissamut inissittussaassapput. Apeqqutaannginnassooq sorliit taava naapissanerlugit. Kisianni unammineq allatut isikkoqassagaluarpat aamma kisitsinereerpassuit pisinnaapput. Kisianni namminneq imminnut unnugu ajugaanertik piviusunngortissagunikku tassa pissartanngorniutivinnissamut uani unammersuarnermi inissittussaassapput. Kalaallit USA-mut unamminerat TAA Cup takulaat streamingillu aallakaatitaat KNR2-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaavoq. Qeqertarsuup Tunuani nunattalu avannarpasinnerusortaani piffissap imaalinerani aputaaruteriinngikkuni aputaarutilereertaraluartoq massakkut taamaanngilaq. Issillunilu aputeqaqimmat Kitsissuarsummiut ammassannik panertitsilereertaraluartut suli manisisinnaanngillat. Qeqertarsuarmilu aamma suli qimussertarput. Nunarput isorartummat Qaqortumi makkua takussaalereersimasut Qeqertarsuarmi makku suli takussaapput. Tassa Qeqertarsuarmi suli qimusserput. Kitsissuarsummiut suli aamma ukiorsiorput. Nillertorujuuvoq. Tassani sapileqqagami. Taavalu aputilerujulluta, qaanngulerujulluta. Siornatigummi pissutsit allaanerusimagaluarput. Siornatigut taamatut apilaartarnikuuvoq soorlu suunngitsunnguaq seqineq nuippat aapallak. Kisianni massakkut imaakkami aqqusineq kisimi aputeqanngilaq. Kitsissuarsummiut ammassannik piffissap imaalinerani panertitserilereertaraluaramik massakkut taamaaliorsinnaanngillat. Tassami manitsivissaqanngilagut taama aputeqartigisoq aammalu aattuleruni nuna masanngitsoorunnaarani paarnaqutinut manilerisaratta iluarnerusarami tamakkua manileriffigalugu. Tassa aput aareersimasussaagaluarpoq qangaaguni. Kisianni massakkut anoraa tasamannga kippasik, anori kippasik taanna atuuttuarami ullorpaalussuit. Nunatta qiterpasinnerusortaani avannaanilu silap sooq taamaanera Danmarkimi silasiorfimmi silasiortup akissutissaqartippaa. Det skyldes, at Vestgrønland igennem lang tid Kalaallit Nunaata kitaata Canadami naqitsinnisaffimmiit piffissami sivitsortumi sunnerneqarsimanera pissutaavoq, tamanna maajimi nillertitsisorujussuuvoq. Baffin Islandip Ellesmere Islandillu silaannartaa nillertoq Qeqertarsuup Tunuani nittaallartalimmik issitsitsivoq. Qeqertarsuup Tunuarmiut suli naammagittalaartariaqassapput. Det er heller ikke rigtig slut endnu, desværre. Ajoraluartumik suli taamaakkallassaaq, tassa sapaatip akunnerata naanerani aammaarluni anorissaqarluarpoq apisarsinnaallunilu ukiorpalaartussaavoq. Qeqertarsuup Tunuani sapaatip akunnerata tulliani sila unerisimanerulluni seqinnillattaalissasoq silasiortup Steen Hermansenip ilimasaarutigaa. Tamanna Qeqertarsuarmiut arajutsisimanngilaat. Tusarpara sapaatip akunneri tulliit immaqa kissanniartoq, isumalluarnaq. Tassa neriuutiarnaraluarpoq. Aputaajaalaassasoq ammassilaarniassagatta aamma sillimmatigalugu iluartarami. Qeqertarsuup Tunuanilu nunattalu avannarpasinnerusortaani juulip qaammataata qiteqqunneraniit aatsaat aasarpalaarnerulissangatinneqarpoq. Det ser så ud som om, at jo længere vi kommer ind i juli. Juulip qaammataata ingerlanerani sila unerisimalernerulersussatut isikkoqarpoq, taamaalippat aasarpalaarnerulissaaq, naqitsinnisaffeqarfiit unikkallartussaammata. Isumalluartorujuuvunga, immaqa neriuppunga inuiattut ullorsiorutta qimussimik sukkaniutitsisariaqassanata. Taamaanngippat immaqa apiinnassappammi immikkuullarittumik misigisaqalaanngitsoorunanngilanga. Pissanganaq avannaamiut apiinnassappat qanoq misigisaqarumaarnersut. DMI-mit oqaatigineqareersutut kitaata ilarujussua aqagu aasarpalaarpallaarnavianngitsoq paasinarpoq, kisianni tassa sila aasaaguni ukiorpalaaruni qanoq ikkaluaruniluunniit silaavoq. Silassamillu ilimasaarut aqagumoortoq tassuugu takutinneqalerpat sumiffinni qanoq ikkumaarnissaanik naatsorsuuteqarsinnaanerit takusinnaavat. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.